820 represent, yo. Sweet Free, Real MC, Tony Labs, YZN, come on. Di tiap hari ko rese, maki-maki sa epele, sa su cape dengar ko pu lirik ai pele. Ko bilang sa kaluang, kalo jalan tra ingat pulang. Ko lupa ka we, sa ada usaha cari uang. Ko pikir ojek ini gampang kah? Macam bolak-balik sayur kah? Sa kerja banting tulang, makanya tiap hari sa pulang jam 5. Pele macam masa ko hambak sa, marah-marah macam orang lain kah? Plang saja yai, pasti sa kasih ko pu jatah. Aduh pace, ko di mana? Ko hilang-hilang macam kaluang. Ada bikin apa ko dengan sapa? Tiap hari ko pulang jam 5. Pele mace, sa su cape. Ko tinggal marah-marah sa ka epe. Ko rese-rese su macam nene-nene. Sa su busa dengar ko ngoce. Pele pace, sa juga cape. Ko tinggal liar-liar cari cewek. Ko juga rese-rese su macam tete-tete. Sa su busa dengar ko bore-bore. Astaga mace we, mulut tu jaga we. Ampun Tiska bela bale, sa tidak bore-bore. Pikir sa noge kah, kira sa jontok kah? Jalan taputar di bandara, cari-cari masalah. Mari tong cari solusi sebelum ko kena kursi. Ko tangkis dengan kanan, sa masuk dari kiri. Mace itu uppercut, pasti ko mati tampat. Jadi sebelum terjadi, lebih baik tong dua damai.